Líder komunitáriu no veteranu sira iha suku Catraik Kraik, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, husu ba entidade hotu atu hamutuk fó apoiu ba kompañia China Civil Engineering Constructions Corporation atu ke'e fatuk iha suku referidu hodi kontribui ba reabilitasaun estrada lokál. Ezijénsia ne'e hato'o hodi responde ba grupu estudante Movimentu Tane Aas lian suku Catraik Kraik ne'ebé hala'o konferénsia imprensa iha loron 8 fulan ne'e iha Dili hodi husu ba líder komunitáriu no konsellu suku atu analiza didi'ak kontratu ne'ebé selebra ona ho kompañia CCICC hodi permite empreza xineza ne'e ke'e fatuk iha área Aas Da'an hodi utiliza ba prosesu konstrusaun estrada husi postu administrativu Fatubiliko, munisípiu Ainaro, liga postu administrativu Letefoho. Xefe suku Catraik Kraik, Carlos da Conceição Soares, husu ba empreza hodi kontinua hala'o servisu tanba povu presiza dezenvolvimentu. Ha'u hanoin hanesan autoridade lokál, ha'u nafatin fó tempu nafatin ba kompañia atu hala'o nia servisu hanesan baibain, atu nune'e servisu labele para. I liga ba iha ohin ne'e ita, ha'u hakarak fó hanoin balun liuhusi Tatoli, katak liga ba iha konferénsia estudante sira-nian iha dia 8 de maio liubá. Tanba ne'e maka ohin ami hotu-hotu iha ne'e autoridade lokál, hanesan hamutuk ho veteranus, xefe suku, xefe aldeia, ami lubuk ne'ebé iha ne'e, ami nafatin sujere ba alin estudante sira, katak mai ita hamutuk hala'o dezenvolvimentu. I kona-ba liafuan sira ne'ebé iha dia 8 sira liuhusi konferénsia sira hateten, xefe suku, xefe aldeia, administradór, ami simu subornu, iha protesta ka hodi hato'o liuhusi média, ami presiza maka nia evidénsia ne'ebé karik sira kaer hela, ami presiza sira hato'o mai ami. Ideia hanesan transmite mós husi koordenadór veteranu zona Lahili, postu administrativu Letefoho, João Felisberto de Deus Bibi Malai, nia konsidera katak reabilitasaun estrada iha suku Catraik Kraik hanesan dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak tebes, tanba lori benefísiu ba povu ne'ebé durante tinan 24 funu iha ai-laran, hakarak goza dezenvolvimentu iha tempu ukun-an. Nu'udar hanesan koordenadór veteranu postu administrativu Letefoho zona Lahili, ami sente katak dezenvolvimentu ne'e di'ak tebetebes ba povu ida-ne'e durante 24 anos iha ai-laran. To'o ohin loron fatuk ne'ebé iha ne'ebá ne'e hakarak duni atu dezenvolve ba povu ida-ne'e. Hodi mós atu fasilita ba sira-nia susar ho terus ne'ebé durante 24 anos sira hetan. To'o ohin loron kompañia ida ne'ebé mai ho ninia alat mesak boboot de'it. Ami sente katak ho ida-ne'e maka ami interese duni. Nu'udar veteranus, ami apoiu nafatin atu kompañia kontinua nafatin hala'o nia servisu to'o ne'ebé de'it, konforme para sira-nia servisu hotu. Tanba ne'e mak veteranus la hakru'uk ba jerasaun foun sira ne'ebé asaun hodi impede dezenvolvimentu, veteranus la simu. Nune'e mós sekretáriu UNREP iha tempu rezisténsia, Luis Madeira de Deus, hateten povu iha suku referidu hakarak dezenvolvimentu no la permite kualkér grupu ida impede reabilitasaun estrada ne'ebé sei lori benefísiu ba komunidade hodi lori sira-nia produtu asesu ba merkadu. Área Paulista Ria ho Mankoli Ria, ha'u maka sekretáriu jerál UNREP iha fatin ne'ebá. Ha'u hakarak dezenvolvimentu ba suku Catraik Kraik. La iha ema ida atu impede. Tanba de'it polítika atu impede, ha'u sente ami veteranus la simu. Sé de'it kuandu impede dezenvolvimentu, polísia kaer nia lori mai, tau lai nia ba sela. Tanba impede ema hotu-hotu ninia hakarak. Ema hotu-hotu ninia halerik. Tanba ida rua de'it halo ninia buat para estraga ema hotu-hotu, hetan susar no terus nafatin ne'ebé ami fó apoiu totál. Partisipa iha reuniaun ne'e entre sira seluk Amu Pároku Letefoho, Padre Hélio Pereira Fernandes, Administradór Postu Administrativu Letefoho, Vicente Maria de Deus, no membru Konsellu Suku. Lembra katak iha loron 8 fulan Maiu ne'e, Movimentu Tane Aas lian Catraik Kraik realiza konferénsia iha Dili, husu ba líder komunitáriu atu kansela selebrasaun akordu entre komunidade aldeia Baulusi Ria no Mankoli Ria ba kompañia CCE, hodi ke'e fatuk iha área Aas Da'an hodi utiliza ba projetu reabilitasaun estrada husi postu administrativu Hatubuilico, munisípiu Ainaro ba Letefoho. Tuir komunikadu ne'ebé Tatoli asesu, Movimentu Tane Aas lian Catraik Kraik konsidera selebrasaun kontratu ne'e la iha koerénsia no inkonstitusionál, tanba la responde ba nesesidade komunidade nian no akordu ne'e la iha fundamentu ne'ebé klaru.